channel kita berdua, Agni dan Vivi. Ini adik aku ya. Dan kali ini kita akan memainkan Slime Let's Get Started. Nah, pertama kita udah menyiapkan. Nih aku udah dikasih sprinkle ya. Aku juga udah dikasih sprinkle. Aku juga udah dikasih sprinkles ya. Sekarang sprinkle kita nggak salah kasih. Kita harus main. Aku udah nggak sabar nih. Coba. Aspire. Aku punya sprinklesnya non. Tuh, ada sprinklesnya tuh. Aku warna biru kesukaan dia. Warna pink kesukaan dia. Dia warna biru kesukaan aku. Biru penangis ya, pink agak pemberani. Oke, jadi di sini sprinklesnya yang keluar terus. Maaf ya kalau itu, jadi ini aku suka banget, tapi si mental-mental terus sprinkle. Jadi kalau di sini sekali gini langsung mental ya, Pi. Oke, guys. Aduh, dikira gini Kak. Kita mau foto dulu ya. Iu apaan? Sprinkle-nya jatuh-jatuhan. Ya, ayo kita ambil pakai slime. Ayo, tinggal dapat. Dia jadi kotor. Gak apa-apa, aku juga. Sekarang kita lagi main. Oke, guys, di sini kita pakai ini ya. Kalau kalian gak punya sih, kalian tinggal itu aja ya. Beli di mall. Nah, di slime aku masih di sini slime aku gak enak ya slime aku. Bahkan kudanya bisa menjadi perawat. Itu benar ya. Kebanyakan sprinkles jadi. Teman-teman, saat aku bekerja sebagai perawat, aku bisa melakukan itu. Aku suka bergaya di dalam mall, bergerak hebat saat main basket. Tapi akhirnya aku tahu yang aku suka saat baca buku perawat ini. Membantu orang sadar. Akan sprinkle-nya jangan apa-apa. Dan ini ada aku. Maaf, ada aku lagi membersihkan diri dia. Ini slime aku. Tuh, slime aku. Nah, ini slime aku. Tuh, kayak ada sprinklesnya ya. Dan segitu dulu ya, maaf kalau cuman sedikit. Dan tapi kalian harus subscribe ya. Kalau kalian subscribe, ntar kalian bisa nonton lagi video aku dan dia. Kita ya, maksudnya kita. Dan maaf kalau aku sih kalau ngomongin itu salah-salah terus. Dan aku sih masih agak, dan adik aku sih masih sakit. Dia namanya saya lagi sakit. Iya, dia lagi sakit, Mbak, tenggorokan. Bukan. Aduh. Sprinkle. Nih, jatuh terus. Di sini aku juga udah punya begini. Nih, dia itu bisa tariknya ya. Sampai sprinklesnya nggak jatuh. Aduh. Oke, guys. Dan jangan lupa subscribe, like, and comment. Dadah.